Хьалхара дакъа. ФирӀавнан тайпана муъмин стаг. Ткъа ФирӀавн Муса-пайхамар вен ойла хиллачу хенахь, ФирӀавнан гергарчу нахах шен ийманна хьулла а дина Ӏачу цхьана стага хьала а гӀаьттина элира: «Стаг муха вуьйр вара аша, сан Дела АллахӀ ву цо алар бахьана долуш? Шу Делера билгалонаш а йохьуш ма веана иза шуьга?» ФирӀавнан тайпанах волу цхьана бакъахьарчу кхетамчу стага элира: «Мусан новкъарлонаш хӀунда йо аша? Цунна зенаш хӀунда до аша? Нагахь шаьш цунах ца тешахь, Ӏадвитийша иза а, цуьнан гӀуллакх а, цуьнан некъ а битийша паргӀат. Нагахь иза харц луьйш велахь, цунна шен бале дер ма ду шен харцлер. Амма нагахь санна аша цунна зенаш дахь, нагахь баккъала а Муса-пайхамар а валахь, шу цунна коча а эхахь, аша цунна зенаш а дахь, шуьга бохам а, бала а богӀур ма бу. Ткъа нагахь иза бакъ луьйш велахь, шуьга а кхочур ма ду цо шуна ваӀда дечух цхьадерг». Цо элира: «ХӀай сан вежарий, Ӏеха ма лойша шайн паччахьаллех а, Ӏеха ма лойша шайн ницкъех а, эскарех а. ХӀай сан къам, тахана паччахьалла шуьгахь ду, Мисран латта тӀехь элий а ду шу. Ткъа гӀо хьан дийр ду вайна, нагахь вайга АллахӀан Ӏазап дагӀахь?» Амма ФирӀавна кху кепара жоп делира: «Ас гойтуш дац шуна сайна хила деза аьлла гуш дерг бина, ас нийсачу новкъа бен дуьгуш а дац шу». Цул тӀаьхьа и бакъахьа кхетаме а стаг шен къам лардан гӀоьртира вочу тӀаьхьенах, зуламхойн кхолламах. Цо элира: «ХӀай сан къам, кхоьру-кх со зуламан гӀиттанчу тобанашка деанарг шуьга а кхачарна, Нухьанна а, Ӏаданна а, Самуданна а къаьмнашна, царал тӀаьхьарчарна а хилларг санна дерг. Шен лайшна зулам лууш вац АллахӀ». Оцу кхетамчу бакъахьарчу стага царна къематде дагадоуьйтуш кхерамаш тийсара. Ткъа хӀун ду и къематде? Къуръан тӀехь даздина ду: «يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ». Цу дийнахь адамо дӀатосур ву шен ваша, «وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ», шен нана а дӀатосур ю, шен да а дӀатосур ву, «وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ», шен зуда а дӀатосур ю, шен бераш а дӀатосур ду, «لِكُلِّ امْرِئٍ مِنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ». ХӀунда аьлча хӀора адаман оцу дийнахь шен гӀайгӀанаш тоаме хир ю. Массо а дуьненахь безна доттагӀий, вовшашан мостагӀий хир бу цу дийнахь АллахӀах кхоьруш хилла боцурш. Царна юкъахь цу дийнахь гергалонан уьйраш юьсур яц, я уьш вовшашка хетта а хӀуттур бац. Нуьцкъалчу паччахьо эр ду цаьрга, Къуръан тӀехь даздина ма-хиллара: «لِمَنِ الْمُلْكُ الْيَوْمَ؟» Тахана хьенан ду паччахьалла? «لِلَّهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ». Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волчу, цхьаъ бина воцучу АллахӀан ду-кх паччахьалла. Нах кхера а белла, Ӏадийна, маьхьарий хьоькхур болу, вовшаш кхойкхур болу де ду иза. Бакъаша а тоьхна уьш бовда гӀортар болу де ду иза. Амма АллахӀах уьш кӀелхьарбаха цхьа а хир вац. ТӀаккха оцу кхетамчу стага элира: «ХӀай сан къам, со кхоьру-кх цхьаболчара вукхара кхайкхамаш бийр болу де шуьга кхачарх. Цу дийнахь жоьжахатех юхахьовдур ду шу, амма АллахӀах шу лардан цхьа а хир вац шуна. АллахӀ нийсачу некъах тиллийнарг, цунна и нисвийриг хир а вац». Оцу кхетаме бакъахьарчу стага элира: «Баккъала а, АллахӀа шуна ниӀмат ма делла, амма аша пусар ца ди-кх оцу ниӀматан. Оцу ниӀматан хьакъ долчу кепара сий-ларам ца би-кх аша, ткъа шаьш оцу ниӀматех дойлча дагахь баллам хилла, дегнаш а доьхна, дӀахӀитти шу. И шуна делла ниӀмат Юсуф-пайхамар вара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аша пусар ца дина волу, аша бан безачу кепара шен ларам ца бина волу, амма Юсуф велча, къамелаш долийра аша: „Сийлахь ву-кх АллахӀ! Юсуф санна пайхамар хир а вац, Юсуф санна паччахь хир а вац, Юсуф санна стаг хир а вац. Вайна пайхамар мичара вер вара цул тӀаьхьа, и санна верг вайна муха хир вара? ХӀан-хӀа, иза бакъ дац. И саннарг кхин вогӀур а вац“, – бохуш». Къуръан тӀехь даздина ма-хиллара: «Хьалха Юсуфа а веара шуна бӀаьрла билгалонашца, амма шу хӀинца а цхьана шеконехь ду цо шайна деанчун хьокъехь. Ткъа иза веллачу хенахь аша элира: „Цул тӀаьхьа АллахӀа ваийтине а кхин элча воуьйтур вац“. Изза хир ду шуна хӀокху пайхамарал тӀаьхьа а, иштта дохкодовр ду шу Муса-пайхамар дӀавалахь а». ШолгӀа дакъа. Оцу стага шен къоман хьехар дар. Оцу стага шен къоманна хьехам бира. Цо шена уьш даггах дукхабезаш хилар хаийтира, цо царна даггах дика лууш хьехарш дира. Дала Къуръан чохь ма-аллара, ийман диллинчо элира: «ХӀай сан къам, суна тӀаьхьахӀитта, ас нисдийр ду шу нийсачу новкъа». Оцу бакъахьарчу стагана хиира шен къам дуьненан дахаро дахийна дуйла. Цунна хаьара ФирӀавн Ӏехавелла вуйла шен паччахьаллех а, шен ницкъех а. Делахь а хӀара дахар гӀенах цхьа гӀан ду, хӀара дуьне дӀадер долу ӀиндагӀ бен дац. Ткъа оцу стагана билгалделира, и къам Мусан тӀаьхьа ца дазаран бахьана хӀун ду. Иза уьш дуьнено бахийна хилар дара, хӀунда аьлча веханчунна цхьа а хӀума хаза а ца хеза, я цхьа а хӀума хаа а ца ло. Цундела царна ца хезара Мусас бечу кхайкхаман аз. Цул тӀаьхьа оцу дикачу стеган лаам хилира, бала а боцуш Ӏаш долчуьра и адамаш самадаха а, ткъа цо элира: «ХӀай сан къам, дуьненан дахар цхьана хене пайда оьцу хӀума бен яц, ткъа эхарт гуттара а дехар долу Ӏойла ю». ТӀаккха цуьнан къоман юккъера жехӀал нах дӀабуьйлабелира и бакъахьа стаг керстаналле кхайкха а, Делаца накъост лацаре кхайкха а, шайн дайн дине юхаверзаре кхайкха а. Оцу бакъахьарчу стага шайга аьлча: «Схьадуьйлийша, АллахӀ цхьаъ варе а, АллахӀан дине а доьрза вай», цара элира цуьнга: «Вай дайн дине юхаверзахь». И жехӀал нах оцу бакъахьарчу стаге Дела цхьаъ варан дин дита а дитий, хьайн дайн дине юхаверза бохуш, гена бевллачу хенахь цо элира цаьрга: «ХӀай сан къам, ас шу кӀелхьардовларе кхойкху аьлча а ялсамане, ткъа аша со хӀунда кхойкху цӀерга аьлча а жоьжахате? Аша со АллахӀах ца тешаре а, шен хьокъехь сан Ӏилма доцург цуьнан накъост нисваре а кхойкху, ткъа аса-м шу нуьцкъалчуьнга, дерригена а гечдечуьнга кхойкху». Оцу бакъахьарчу стага элира цаьрга: «Оцу шун деланашкара муьлха пайхамар веана? Муьлха жайна доссийна цаьргара, оцу новкъа хьакхайкхина? Уьш цӀераш бен яц аша а, шун дайша а царна техкина йолу, АллахӀа шен хьокъехь доссийна цхьа а тоьшалла а доцуш. Ткъа ас шуна буьйцуш берш АллахӀан элчанаш ма бу, нах АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш хилла болу. Царах цхьаъ ИбрахӀим ву, важа Юсуф ву, кхин а Муса-пайхамар а ву. Массо а хӀуманехь а ю АллахӀан билгалонаш, массо а меттехь бу Цуьнан кхайкхам. Шеко яц, аша со шена тӀекхойкхург шега кхайкха хьакъ ца хиларна а, я хӀокху дуьненахь а, я эхартахь а». Уьш нийсачу новкъа нислур бу бохучух оцу бакъахьарчу стага дог диллича, церан аьрта-кхетамна и стаг кӀадвелча, цо уьш Ӏадбитира, цаьрга хӀара дешнаш а олуш: «ЦӀа дагадогӀур ма ду шуна ас шайга бохуш дерг, ткъа ас сайн болх АллахӀан кара дӀало, баккъала а АллахӀ гуш ву шен лайш». ТӀаккха нах чӀогӀа оьгӀазбахара цунна, ткъа ФирӀавнан гергарчарна и стаг вен лаам хилара, амма АллахӀа ларвира иза, ткъа цуьнан мостагӀий хӀаллакбира. АллахӀа ларвира иза цара дагалаьцначу мекарлонан гӀонах, ткъа ФирӀавнан тайпане вон Ӏазап доьссира. КхоалгӀа дакъа. ФирӀавнан зуда. ФирӀавнан ша нехан хьекъалшна тӀехь паччахь ву моьттара, нехан догӀмашна тӀехь ша паччахь хилча. Цунна моьттара, нехан дегнашна тӀехь а шен оллалла ду, нехан меттанашна тӀехь шен оллалла хилча. Цунна моьттара, шен пурба а доцуш, Мисрара цхьа а вахархо цхьанна а хӀуманах дог тешо йиш йолуш вац, я цхьанна а хӀумане ийман дилла йиш йолуш вац аьлла. Цундела Мисар пачхьалкхан муьлхха а маьӀӀехь цхьана адамо Мусага ийман диллина аьлла шена хезча, ФирӀавн хьекъалх туьлий, хьераволий хьийзара. Цкъа хьалаоьхуш, тӀаккха охьахууш, стигалх къекъаш, ткъесах лелхаш хьийзара и. ФирӀавно олара: «Цо муха дуьллу Мусага ийман, ас шена делла пурба а доцуш? Сан пачхьалкхехь ваха а вехаш, иза суна Ӏеса муха хуьлу? Сан рицкъ даа а дууш, цо соьца керстаналла муха до? Мисар-махкахь хӀора а стеган сил хьалхара ву со». ФирӀавно дицдора ша АллахӀан шахьарахь а, АллахӀан латта тӀехь вехаш хилар, цунна Ӏеса а хуьлуш, АллахӀан рицкъа а дууш, цуьнца керстаналла а деш. ТӀаккха АллахӀа цунна шен хӀусам чохь билгало гайтара, цунна шена доьзалехь билгало гайтара. АллахӀа гайтара цунна хьекъалийн паччахь ша цхьаъ хилар, догӀмийн паччахь ша ма-хиллара. АллахӀа гайтара цунна нехан дегнаш тӀехь оллалла шен карахь хилар, нехан меттанаш тӀехь оллалла шен карахь ма-хиллара. АллахӀа гайтара цунна ша стаганий, цуьнан цӀийний охьалан юкъахь хилар, стаганна а, цуьнан дагна а юккъахь хилар. Ийман кхечира ФирӀавнан хӀусаме, цунна хаа а ца хууш, цуьнан карахь хӀумма а доцуш. ФирӀавнан зудчо АллахӀе ийман диллира, цо ФирӀавнца керстаналла дира. Мусага ийман диллира цо, Мисрахь паччахь волчу шен майрачунна сел чӀогӀа иза ца луушехь. Мусага ийман диллира цо, ФирӀавнах дерг Дала кхоьллинчу массо а адамалла а дика хууш хилла йолу, ФирӀавнан ша уггаре а дукха езаш хилла йолу цуьнан зудо ийман диллира АллахӀе. ФирӀавнан Ӏедалан дан цхьа а хӀума ца хилар, цо ийман диллина хилар царна хаа а ца хиира, зинткийн санна хӀума хаалуш боллушехь, къийгийн санна хӀума дика гуш бӀаьргаш доллушехь а, ФирӀавнан ца хиира цунах дерг, оцу шен зудчун уггаре уллера адам ша доллушехь. ФирӀавнан цунах дерг хиъча а цо хӀун дийр дара, нехан догӀмаш цуьнан карахь далахь а, нехан хьекъалш а, кхетамаш а ма даций цуьнан карахь. Нехан меттанаш тӀехь-м ду цуьнан оллал, амма нехан дегнаш тӀехь оллал дац цуьнан. Зудам дера декхарийлахь ма ю шен майрачун муьтӀахь хила, амма адаман муьтӀахь хила бакъо яц-кх, ша кхоьллина волчу Далла Ӏеса а хуьлуш. КӀантам дера декхарийлахь ма ву шен дена а, нана а муьтӀахь хила, цаьрца дика хила а, амма кӀентан бакъо яц-кх Делаца накъост варна тӀехь шен дана а, нена а муьтӀахь хила. Къуръан тӀехь даздина ма ду: «Нагахь хьоьга соьца накъост лацийтархьама цу шимма хьоьца къийсам латтабахь, хьуна цунах хууш хӀумма а доцу. Цу тӀехь цу шинна муьтӀахь ма хила хьо. Амма дуьненахь дика чекхвала хьо цу шинца. Соьга бирзинчеран некъан тӀаьхьа а хӀотта хьо. Цул тӀаьхьа соьга дерза дезаш ду шу, тӀаккха ас дӀахоуьйтур ду шуна аша лелийнарг». ФирӀавн зуда чӀогӀа чӀагӀъелла, ийман тӀехь нисъелла дӀахӀоьттира, иза АллахӀан Ӏибадат деш яра, АллахӀан мостагӀчун хӀусамехь йоллушехь, иза АллахӀах кхоьруш а яра, иза АллахӀан хьалха цӀенна дӀахаьдда а яра ФирӀавно лелочух. АллахӀ реза хилара ФирӀавн зудчунна, АллахӀа и кӀелхьаръяьккхира ФирӀавнах а, цо лелочух а. Цо чӀогӀа диллина хилла долу ийман бахьанехь, цуьнан хьуьнар бахьанехь, сийлахьчу АллахӀа муъмин нахана масалан ялийна иза. Къуръан тӀехь даздина ду, АллахӀа муъмин нахана хьокъехь масалан ФирӀавнан зуда ялийна. ХӀаъ, цо элира: «Сан Дела, сан Дела, хьайн гергахь ялсаманехь цӀа догӀахь суна, со ФирӀавнах а, цо лелочух а кӀелхьаръяккхахь, со зуламечу нахах кӀелхьаръяккхахь». ДиъалгӀа дакъа. Бану Исраилхой зер. ФирӀавна Бану Исраилшица мостагӀалла лелош хилар нахана билгалдаьллачу хенахь, ФирӀавнан гонахь гулбелира и нах. Цуьнца цхьаьнний Бану Исраилхойшица мостагӀалла леладан а, царна зеш дан а. Шайга ма-далло Бану Исраилхойшна зеш а деш, зуламаш а деш, цаьрца ойхьаздевлира бераш а цхьаьнний, жӀаьлеш а тӀехь гӀагӀ деш летара царах. ХӀора дийнахь керла зер тӀедогӀура царна, хӀора дийнахь керла бала тӀебуссура царна, ткъа Муса церан дог оьцуш а, царна синтем беш а, собаре хиларца цаьрга весет деш а вара. Мусас олура цаьрга: «АллахӀера гӀо а лоьхуш, собаре хила шу, баккъала а латта АллахӀан ду, Цо ло и Шен лайх Шена луучунна, хаза чаккхе Делах кхоьручарна ю». Хаддаза оцу шаьш ловчу зерашна а, зенашна а, баланашна а кӀадбелира Бану Исраилхой. ТӀаккха элира цара Мусага: «Ахь тхуна цхьа а дика ца дина-кх. Цхьанна а гӀонах тхо хьалха а ца дехи-кх ахь». Цара элира: «ХӀай Муса, хьо вале хьалха а бала хьегийтина тхоьга ФирӀавно а, цуьнан гоно а, иштта хьо веанчул тӀаьхьа а хьоьгуьйту». Амма Муса собарх ваьхна вацара, амма Муса дог диллина вацара. Цо элира: «ХӀун хаьа, шу мостагӀа хӀаллак а вина, латта тӀехь шу церан метта куьйгалхой а дина дӀахӀитто а ма мега шу Дала, цул тӀаьхьа иза аша хӀун до хьожур ву?» Мусас элира: «ХӀай сан къам, нагахь шаьш АллахӀах тешна далахь, шаьш бусалба нах а далахь, болх Цунна тӀе била». ТӀаккха цара элира: «Цхьана АллахӀана тӀе били-кх оха болх, тхан Дела, зуламчу къоман зер ма дехьа тхо, хьайн къинхетамца кӀелхьара а дахахь тхо керста нахах». ФирӀавна Бану Исраилхойшка АллахӀан Ӏибадат ца дойтура. ФирӀавн оьгӀаз а воьдий, дарлой хьийзара уьш Ӏибадат деш хаабелча а, уьш ламаш деш хаабелча а. АллахӀан латта тӀехь, АллахӀан дуьхьа маьждигаш дохар а ца магадора цо. АллахӀан латта тӀехь АллахӀан Ӏибадат дича а иза карзахволий оьгӀазвоьдар. Масонна стаг хилла-кх ФирӀавн, латта-м АллахӀан дай, ФирӀавнан ма дац и, АллахӀан лайшка, АллахӀан латта тӀехь АллахӀан Ӏибадат ца дойтуш волчул а доккха зулам дина мила хир ву? АллахӀан латта тӀехь нах шена Ӏибадат даре кхойкхуш волчул а воккха зуламхо мила хир ву? Амма ФирӀавнан ницкъ бацара шен хӀусамехь шена луъург дарх цхьа а адам сацо. ТӀаккха АллахӀа Мусан меттахула омра дира бану исраилхойшка шайн хӀусамехь Ӏибадат до меттигаш е, ламаз а де. ФирӀавн кӀелвисар, цуьнан Ӏедал кӀелдисар, бану исраилхой АллахӀан Ӏибадат дарх юхабаха дан хӀума а доцуш. Ткъа лай а, цуьнан Дела а вовшах къасто а, и шиъ вовшах тоха а мила хир вара? Бусулба адаме АллахӀан Ӏибадат ца дайта мила хир вара? Мила ву ткъа лай шен Делах юхаваккхалур верг? Мила ву ткъа бусулба стаг шен Далла Ӏибадат дарх дӀахьовзо ницкъ берг? ПхоьалгӀа дакъа. Бану исраилхойш лайн мацалла. ФирӀавн шен харцонаш лелорехь тӀехваьлча, шен сонталлехьа а, юхаваларехьа а, къар ца валарехьа а гена ваьлча, АллахӀана лиира цунна само ян, хӀунда аьлча АллахӀ реза ца хуьлу шен лайш керстаналла дарна. АллахӀ латта тӀехь бохамаш баржор дезаш вац. Ткъа ФирӀавн чӀогӀа хьекъалан аьрца стаг вара. Хьекъалца долчо а, хьехамо а шена пайда ца беш. Ткъа вир сама ца йолу, кхета а ца кхета шена тоххалц, цундела АллахӀана лиира цунна само ян. Ткъа Мисар баьццара къегийна хьекъийна шахьар яра, диканаш а, стоьмаш а кхуьуш шахьар яра Мисар. Буьртиг ялта дукха хьекъийна хуьлуш шахьар яра Мисар. Кхул хьалха а шуна ган ма гира, Юсуфан заман чохь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, мацалла хӀоьттича, Мисар-махко геннара дуккха а шахьарш кӀелхьара муха ехара. ДӀадаханчу дийцаршкахь дийцина шуна хууш ма ду, Мисар-мохк орцах баьлла, цо гӀо муха дира Шемарчу бахархошна а, КанӀанерчу бахархошна а. Мисар шахьаран латтанашна хи латториг Нил-хи ма ду, церан ялташна дуьллург Нил-хи ма ду. Ткъа Нил-хи ирсана а, диканна а хьоста ду Мисрахь. ФирӀавнна а, Мисрарчу нахана а хетара рицкъан догӀа Нил-хи ду аьлла. Мисар-махкана Нил-хи хилчхьана тоьаш ду моьттура царна, кхин догӀа а ца деача, кхин цхьа а хӀума а ца хилча а. Амма царна ца хаьара, рицкъан догӀанаш АллахӀехь дуй. Ца хаьара царна шен луучун рицкъ алсам доккхуш верг а, рицкъ кӀезиг деш верг а АллахӀ вуйла. Ца хаьара царна Нил-хи АллахӀан омранца лелаш дуйла а, цуьнан омранца и совдуьйлуш латташ дуйла а. ТӀаккха АллахӀан омранца Нил-хи лахдала доладелира, латто хуьйдира и, Нил-хи дакъа а делла дӀаделира. ХӀинца хӀун хиш дохкур ду Мисрарчу нахан латташна? Цул тӀаьхьа церан стоьмаш телхина, хӀаллакьхилла дӀадевлира, церан буьртиг ялташ лахделла кӀезигделира, тӀет-тӀет чӀагӀлуш, денна мацалла а яра чӀагӀлуш. Дан хӀума доцуш гӀорасиза висира ФирӀавн, кӀелвисира ХӀаман. ФирӀавнан Ӏедал белхалойн гӀора ийшира, дан цхьа а хӀума доцуш бисира уьш. Эццахь хиира Мисрарчу бахархошна ФирӀавн шайн дела воцийла а, рицкъан болх АллахӀан карахь буйла а. Амма ФирӀавна пайда ца ийцира цу хӀоьттинчу хьолах. Мисрарчу бахархоша а пайда ца ийцира цу хӀоьттинчу хьолах. Царна само ян масал ца хилара цу балхах. ШайтӀано бохура уьш хьехам дӀалацарх а, масал эцарх а. Цара элира: «ХӀинца вайга хӀоьттина йолу хӀара мацалла, вайга кхаьчна долу хӀара йоькъан хала шерша а Мусан бехкана ду, цуьнан къам бахьанехь а ду». И ма тамашийна болх бу, ткъа Муса хьалхе дуьйна а волуш вацара. Генна заманашкахь дуьйна долуш дацара ткъа цуьнан къам бану исраилхой а. Царна хилла бохамаш дерриг цара шаьш шайна куьйга дина вонаш бахьанехь хилла дара, иза цара керстаналла дар бахьанехь хилла дара. Карзахваьлла къар ца луш дуьхьал ваьллачу ФирӀавнна а цуьнан къомо а элира: «КӀелсовцур ма дац вай оцу бозбунчаллин». Цара элира: «ХӀай Муса!» Цара элира: «ХӀай Муса, ахь муьлхха а билгало тхуна гайтарх, цаьрца тхуна бозбунчалла дархьама, хьоьх тешар долуш ма дац тхо». ЯлхалгӀа дакъа, пхи билгало, аьлча а муӀжизат. АллахӀа царна кхин а цхьа билгало яийтира. АллахӀа догӀанаш эхийтира царна, Нил-татола дистина догӀуш дара. Стигалара догӀанаш дилхара дуккха а дукха. И догӀанаш дукха делхар бахьана долуш, ялташа а, кхаша а хи буха дахара, стоьмаш хӀаллакьхилара, догӀа балане дирзара царна. Хиш кӀезиг хилар леткъош болу уьш хиш дукха хиларна леткъамаш бан буьйлабелира уьш. Цул тӀаьхьа АллахӀа цӀоз хийцара царна тӀе. Оцу цӀезо диара церан ялташа а, кхаша а, уьш цӀа диттана тӀе летча, оцу тӀехь цхьа а хӀума ца дуьсура. ФирӀавнан эскарра а, цуьнан Ӏедалан белхалой а кӀел бисира, АллахӀан эскарца тӀом ца балуш. Цуьнан эскарца тӀом муха бийр бара цара, туьйре царна далуш хӀума а ца хилча, пхерчий царах леташ а ца хилча? Эццахь хиара Мисран бахархошна ФирӀавн гӀийла хиларра а, ХӀаман гӀорасиза хиларра а, Ӏедалан белхалой дан цхьа а хӀума ца хиларра а. ХӀета а кхетамча ца баьхкира уьш, масал ца ийцира цара, само ца хилира царна. ТӀаккха АллахӀа кхин а цхьа эскар тӀетесира царна, Цо мезий хийцира царна тӀе. АллахӀа мезий тӀехийцира царна, АллахӀа лардойла вай. Массо а меттехь мезий дара, уьш дӀабуьйшучу меттанаш тӀехь мезий дара, церан духарш тӀехь мезий дара, церан кортош тӀехь мезий дара, меш юкъахь мезий дара, церан набарш яйра, шайн маӀаршца и мезий дойуш, царна сий доцурш дуьйцуш, Ӏуьйренга буьйлура уьш. Ткъа цаьрца тӀом муха бийр бара цара? Турра а, я пхерчий а ма ца лета мезех. Церан эскарна а, Ӏедалан белхалойна а царна дан цхьа а гӀо дацара. Цул тӀаьхьа АллахӀа пхьидарчий хийцира царна тӀе, массанхьа а пхьидарчий яра яржина. Юучун юкъахь пхьидарчий яра, молуш долчу хи чохь пхьидарчий яра, церан духаршна юкъахь пхьидарчий яра, церан дахар доьхнера, пхьидарчий яржинера массанхьа а. ЦӀа чохь массо а маьӀӀехь, массо а кӀажахь пхьидарчий яра. Цхьанхьа цхьа пхьида вакъа-вакъа деш яра, важа кхиссалуш яра, ткъа кхоалгӀаниг ирх лелхаш яра. Цара цхьа пхьида йийча, кхин а 10 пхьида гучуйолура, цара цхьа пхьида чуьра араяьккхича, цуьнан метта пхиъ пхьида гучуйолура, цу хӀусамехь уьш дуьнен чу юьйлуш йолуш санна. ГӀаролаш кӀел бисара, Ӏедалан белхалой гӀорасиза бисара, цу пхьидаршна дан хӀума доцуш. Цул тӀаьхьа АллахӀа пхоьалгӀа билгало тӀехийцира царна, иза цӀий дара. Церан марош чуьра цӀийш охьаэхдуьйладелира, уьш гӀелбелла кӀадбелира, лоьраш кӀел бисира, дарба ца далуш, цхьанна а молхано пайда ца бора царна. Делан оцу билгалонах цхьа билгало шайна массаза гиа Мусага олура цара: «Хьайн Деле доӀа дехьа, тхуна тӀера хӀара бала дӀаайбе», — алий, тӀаккха оха тоба дийр дара, оха ийман дуьллур дара, бану исраилхой хьоьца дӀа а бохкуьйтур бара. Ткъа Мусас доӀа а дина, АллахӀа оцу баланах шаьш хьалхабаьхча, цу сохьта шаьш йина чӀагӀо йохайора цара, шаьш аьлларг лар ца дора цара. Къуръан чохь Дала ма-аллара: «Оха царна тӀе хӀорда а, цӀоза а, мезий а, бецан пхьидарчий а, цӀий а хийцара, тайп-тайпана кхетош билгалонаш а йина». Амма цара кураллаш йира, иза зуламе къам дара.